Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú hóbor loiyóre házir ówa giyé. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Bangladecór bordarottún Bangladeci ókkol dóri nizar goi de híinottá. Ziín Bormar military council asé, ítara ziyólor kedi ókkol eri diyé de híin, ar Bangladecór national security lla Mog bagi hoó de íba hottór hótora de yíanor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá niki Mog bagi Buddhist dórmo mane, ibáye Musolman hoó de íinolla dhoóñr uggúa ducmon boni Arkanor mare lorai mare laimmé, ar taráre de niki mabada apue, amiyó bada sóngcói apue asé de ítara usong goríyore gorédde hísafe Musolman ókkol tarár dhoóñr ducmon boni giyé goi. Ar ítarare fosón goré de uine zen tará niki Islam dórmore mane buli hoiyóre Islam dórmor torika mutabek no sole, ítara be Mog bagi hoó de íinore support goré fúañti fúañti nizor jan basaibólla baade fet falibólla yó kessúye endilla Mog bagi íinore support goré de dahá za. Ehá Mog bagir lorair mare Arkan azad gorónor hamor mare Bangladecór Bandorbon elakar mare ziín niki Mog zati ókkol asé, ítara dual national, ítarattún Bangladeshi nationality asé, ar Bormar nationality asé de hísafe, ítarattún nationality dinimikká dettót asé, tará erikkár erikkár dinimikká héyal raké de, yíanor mare Bangladecór Mog hítara Arkanor mare Mog bagir fúañti lorai goríbolla sáñti de dóite gile taráre ek eka zomin, ekkada duan, ekkada building endilla dibo hoi Mog bagir femiya nain tará endilla lalsi diye de hísafe ítara beca beci Mog bagire modot goríye male, insane ar átiyar loi lagatar taráre modot gorí zar, ar tará zendilla wada goijjé endilla fura goríbolla Rohingyar ziín niki mal doulot asé, íinore kobza gorér, fúañti fúañti dhoóñr mare Rohingya ókkolore zindigi goittó. Ehá, ítara Arkan azad gorónor baade e Mog zati, Murung zati, ziín niki daine asé, ítara mili zuliyóre Bangladecór fara zaga asé de yíanor yó kobza goríbar hóab loiyóre tará ibá gorér. Fúañti fúañti Bangladecór border security, border ma asé de Bangladecilla yó uggúa dhoóñr hótora boni zar goi de yíanore dahá. Bangladecóttun uggúa gura fuare, uggúa nojuwan fua zibáre 10 tarík Epril 2025 din, dinor 10 baze Bangladecór héçagottún Mog bagiye góliyóre dóri loigiyé goi hoódde, yíanor yó zana giyé, ar zibáre niki kidnap goríyóre loigiyé goi, íba Bandorbonor Fultuli buli hoi zaga asé de, híyanor mare táke de Fitan Alir fua Mofizur Rahman hoóde, íba híyan Bangladecór hóbor mutabek zana giyé, onora video soódde óite gile dekíba. Baade híin etodin media ókkolor yó hoi no fare, baade duniyar yó hoi no fare, ziín fulic asé ítarar hoilé yó, tará endilla zugazug goríbolla saiyé, muúntu baáire ói de buli nizame nizame saiyé, kintu aijjó alga gorí no fare de hísafe mediar ahér hár aigiyé goi de yíanore zana giyé. Eprilor 10 taríkka binna 10 bazi Mofizur Rahman hoóde híba Bangladecót da Bormar border ziyán niki zero point asé, yíanottún endilla ziín niki bagan ókkol asé, baganor mare ham goré, baganottún ham gorí aibár cómot mare Mog bagiye dóri loigiyé goi, eén hoiyóre hoór. Ar Mofizur Rahmanor mou zibá niki hoóde Mofizur asé, íbar torfóttun hoóde Mofizur Rahmanor baf moronor baade Bangladec da Bormar border zero point asé de yíanor mare ekkada bagan asé, yíanor mare híte ham goré, ar ham goríyóre ziyán bagan asé, yíanottú ham gorí aibár cómot mare Bormar héçagottún Mog bagi ókkol aiyóre dóri loigiyé goi de, eén hoiyóre hoór. Ar endilla dóronor baade mabla iínor babote endilla Tará ziyata asé né, Mufizur Rahman hoóde íba ziyata asé né naki mori giyé, yíanor udda hóbor no fai, íbare dóri loi giyé dé hoi fari dé, kintu ar honókkada information no fai. Yíanolla buliyóre, ziín niki Naikkonsuri Bandorbonor, Bangladecor ziín niki BGP Théying 11 asé dé, híbattún Théying Mo diba niki 2 lombor Théying Mo Kofiluddin Hayas hoóde, íbar torfottún hoóde, mamala iínor babote aññí zanonor fore, añára endilla bekanuni Mog bagi ziín niki asé, itará loiyóre fua íbare aníbolla taalukat goittó sair, kintu tará loi konthák gorír, ar honókkada konthák goittí beca beci muckil ói zargói. Ar Futolir mare asé dé ward 9-or uggúa zimmadar, diba niki Fitan Alir fua Mofizur Rahman hoóde íba baf moronor baade bammar uggúa sahara, maar uggúa sahara, íbaye honó dhilla baganor mare ham goríyore nizor maar hédmot goré dé héndilla uggúa fua ziyata asé né nái yían hoi no fari, kintu Mog bagiye loi giyé dé íinore añára wafes aintó sai, en hoi farailla ókkole yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfottún endilla border security re dá no maniyóre Bangladeci ókkol dóri lizar goi dé yían Bangladecor national security lla buliyóre dhoóñr hótora. Ar endilla border or mare táke dé Bangladeci ziín niki asé, iínore Bangladecor hókumotor torfottún furafur safety security donnan zoruri. Ar Bangladecor border or mare Mog bagiye endilla hámla gorí no fare fán furafur gorí toiyari gorá foribó buli hoiyóre Bangladecor ziín border or mare asé dé itarar torfottún hoódde dahá zar. Kintu ódode Mog bagiye dhoilla bodhoilla saman ókkol Bangladecor héçakottún fargarar, ziínore Rohingya ókkolore kuli lizaiyóre 500 thiañ dóre dine kuli de, ítara Mog bagire siyolor girattún fargarai de, uitara héttu fargarailo, endilla goríyore tará zindigi yó gorér. Ar becadiya hín surhaboti ziín asé, ziín Théyaweng Mog bagire Bandorbonor Mog ókkol asé de, ítara de de hín bad. Ehá, ziín niki Bormar mare, zibá Bormar noiya bosór góille de híbar thaimor mare, Bormar ziín niki military council asé, hítara dectí ammare ziín niki ziyólor kedi ókkol asé, héttun ziyólor kedi 4893 zon foijjonto 17 tarík aijja Epril 2025 or din eri diye buli hoi military council or torfottún elan goijjé dé yíanore zana giyé. Ar noiya bosóror ekkada nicána hísafe ók, yáto decóre arekbar banaibar ham ókkolore goríbolla ók, yáto pablikor dil cánti ofán ók, yáto zatiyoti hísafe duk tokolif fadde híinottún azad gorí dibar ók, añárar torfottún e dukkún eri diyé. Baade héndilla tor torika mutabek ziín niki kraim ókkol asé, Bormar kanun mutabek, leiya tai pouma tai kue mutabek, ziín niki hítara eri diyé dé hítara zodi honókkada oinno hosúri goróde óite gile hosúri yíanor sáza baade ziín niki maf diyé dé sáza ókkol asé, iínore só háça foribó, arekbar zodi golti goróde óite gile enkoi héndilla córot diyóre taráre eri diyé dé yíanore hóbor faa giyé. Ehá dectí ammare hás goríyore bidecítta ziín niki ziyólor kedi asé, héndilla 13 zon foijjonto eri diyé. Ar iínore dec bidec loiyóre taalukat bála óibolla miumor fiucar ziín niki asé, iínore saiyóre yáto hána finar modotor ziín niki insaniyotor hátire taráre eri diya giyé dé, en hoiyóre yó military councilor statement ammare hoiyé. Ehá héçe eri diyé dé héçe Eprilor 17 tarík loti, agottú lotiyóre manúic mara baade, rep gora baade, fúra-fúri cisbis ókkolor zibá niki kanun asé, baade bekanuni party bana, baade átiyar ókkolor ziín niki kanun nombor 19 salung asé, baade 1940 nor ziín niki lenne e upodde yai asé, baade e upodde baade tatonguya ngaze tair ziín niki lenne ubodde zibá niki asé, baade 1924or Champagne lenne amming zin niki asé, in mutabek 2023or Champagne appe ubodde zibá niki lenne ubodde muyaise wa ubodde asé de ar kudurotir muckilati halotor babote zin niki ham okkol baade decor nozoriya bodole de héndilla halotor babote hás goriyóre zin niki kes okkol asé, inore eri diya giye de héndilla zin niki Aung San Suu Kyi ye kes baijje de héndilla babote honó kada no de hísabe ítara ekzono eri diya no. Ar decor bútore zin niki crime okkol goijje, crime goijje de héttun sair borat gori ek borat eri diye buli hoiyóre military council or torfottún hoódde yián oriyó daházar. Ar zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, híte ASEAN dec okkol loi mocuwara gori bolla aijja Thailand or mare foóñsce de yián oriyó dahá giye. Ar zin niki Rohingya okkol hás goriyóre Bangladecor kemp or mare asé, ítara duk tokolif loi zindigi gorer. Ar zin niki register refugee okkol asé, ítarar uore endilla dhoóñr ekkán muckilati halot loiyóre samna gora foredde daházar. Zin register refugee okkol asé, ítara refugee status faiyé de hísabe tarare hókumotottún, UNHCR ottún honó ekkán saf dibar rasta nai de yiánolla, endilla saf dibolla hísabe tara refugee status card zin asé, inore lofalaibolla, baade zettót mare zin niki biometric system loiyóre register goribolla saf der, eha zin niki Rohingya register refugee asé, Kutupalong Noyapara mare, ítara zettót mare biometric system loiyóre register no gorer, refugee status tara faiya, yiánolla buliyóre biometric zettún no gorer, ettún tuáñra hána fina beggín bon gori diyum buli hoiyóre, yiántu 2 mac foijjonto saf gori bon gori diye de yiánolla, endilla furan register refugee ítara háitte loitte beca beci duk fat buli hoiyóre, endilla beca beci hañda hañda gori DVR or mare hóbor zanaiye de asé. Ar hín zin niki 2007 or mare aiccé de hín loiyóre ekkuare milai félaibolla. Zin niki refugee status hók okkol faiyé tarare oinno decor mare resettlement gora foribar endilla mokare borbad dibolla buliyóre tarar torfottún endilla gorer buli hoiyóre yó hoódde yián oriyó zana giye. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cukuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe gora ar báir asé saite mone hoódde digile share goriba buli aca gori. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.